Amak ye mayo na sinti fela ko. Amak ye mayo na sin katuaran pan kuya sin itatin kahuleni kapangasin kay lang mangay na tuifo man chang kay na ong lâu kandilaw tiroy huiron kay sang heng chi na ilaw phone kapangay se ipor so si akasusam ay samen hayan sang tese la o ekam min sa san lai khan rinom min kay se rega sinita mangay na fangin katur meya intot kaya tete ya iko puine na mureng beche kha bipakha to na tan suang isya tiro kalangkang se kakya ngi katimay may dolo yesan beche katung silo misil velan ni mo ipubi tutingi laka suang luakat laka nunwa kagang ng keke hindi asin kakobe isya tolo em ni rinom minodia ihay teso nangin min pasan lemis dagay lo lang tayo sayay lo dana saya in mang chata in bagay ka pari tiyang midang ibiyag kapalo bulahun mana pa duwag em oh dung liang sa chi Pag ngay mayo na asin katuaran fan puyasin itatin kahunlendi kapangasin dai kaila mangay na tuifon man chang kay na umlaw kanilaw tiroy huiron kay sang ring tree na ilaw phone kamangay se ipor so si akasun samay samen ayan sang teste la o puso yang inside him low mai illa ka dun na se ka al cho pui fo pasim sal thang ya gin ka ra ka ku nei low mai illa i bo he la vin ye dum ka sui fana sal di si lo vin di moya min siam ta ata nin di si lo vin di su na ka tam ta ani in su na kan tam siam kha patu na hi Agni mayo na asin katuaran fan kuya sim itantin kahunleni kapangasin kay lang mangay na tuifon man chang kay na umlaw kanilaw tiroy huiron kay sang ring tree na ilaw phone kamangay se ipor so si akasun samay sameng hayan sang teste la o padar siya sang inanin hivyala shanso na le sung mo kay di sok sing nila mapolung lengin will go singing leng